A evo jedna veverica gdje se uhvatila, ali na njezinu sreću, pa je zakon štiti, neće biti ubijena, bit će negdje premještena. Odvešće je negdje u šumu. Evo malo ćemo joj dati hrane. Ajde, uzmi. Uzmi malo badema, ne boj se, ja sam došao da ti pomognem. Ali jedino mi je žao što ne mogu da te oslobodim iz tog ludog kaveza. Ajde, samo ti jedi. I sve će biti dobro. Kad odeš tamo u šumu, znaš, tamo će isto biti pravog društva. Jebi ga. Ima žira, ima svega. Snaćiš se ti, ne bojim se ja. Ti si pravi mali đavo. Kako jede. Jesi dobra mala veverice. Eto. Došao čika Ilija da te nahrani. U svoj muci. Eto. Ima i nečeg dobroga. Prijatno ti želim. Ajde, baj.